Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, para jamaah, apa yang apa di sana? Bahwa salat itu mengingat Allah. Kalau putuih salat tu ndak dikarajoan, barati putuih hubungan awak jo Allah. Sagalo nan kito butuhkan, nan manyadioan Allah. Cubolah pakai, Pak. Urang ndak salat, pilonyo baco ihdinas siratal mustaqim. Pilonyo mambaco antaro inyo jo Allah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Pabilonyo ka mambaco doa untuak urang gaeknyo. Urang ndak salat, mandoa nanyo untuak amainyo, Pak, ndak ditarimo dek Allah doh. Jadi, kalau orang Islam tidak salat, artinya menipu diri. Mudah-mudahan ndak ado anak kamanakan awak nan tak salat lai, Pak. Tapi sampai manyampaian awak, yo, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Urang Magek ka Padang Sawah, batu barangguang basimpang duo, tataplah mandakek kapado Allah, buliah nanti masuak sarugo. Amin. Tu sabanta tu sadang karang pantun. Ka Batu Barangguang ko sayo sakali baru. Kali kini. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqal insana fi ahsani taqwim. Kita puji Allah, Tuhan semesta alam, yang telah menjadikan kita taqwim. Ketika saya belajar dulu di pesantren, itu ada namanya qawaid. Itu kumpulan dari pokok-pokok bahasa Arab yang dipelajari. Ada namanya kitabnya nahu. Ada namanya saraf. Ha, saraf ko nan paliang sarik, Pak. Iyo saraf awak ninyo. Ha, kumpulan kedua ilmu itu dinamakan qawaid. Yang dimaksud mempelajari itu bukan untuk berbahasa Arab sehari-hari, tapi tata bahasa, tata cara bahasa Arab. Kalau sekadar bahaso Arab, Pak, gak sapakan se awak di Makkah tu bisa. Sabab bahaso Arab tu samo jo bahaso Minang nyo. Urang Minang batanyo ari kan ndak ado pukua bara ari, kan ndak ado. Kura ari. Bahaso Arab tu jo bitu. Fauqa, fuq. Ta'al, aqul lak. Ya kan? Ambo mangecek kan sikolah capek. Aqulu laka, aqul lak. Nyo potong-potong. Ya kan? Urang awak kan bitu jo. Kura ari. Labiah urang Canduang, Pak, dek kampuangnyo mandaki ka Gunuang Marapi tu, dulu oto kan alun ado lai. Ano balanjo di Pasa Baso, ijujuang no sajo ka Tidiang, pambali tu ka Canduang. Kalau di Baso, ka ma cako tu, urang Canduang tu dek angok no sadang sasak, ma cako tu. Jadi, dalam ilmu bahasa Arab, takwim tadi namanya masdar. Akar katanya qawwama, yuqawwamu taqwim. Artinya apa? Kita manusia ini, sebanyak ini makhluk, dari jin, malaikat, binatang, tumbuh-tumbuhan, kita yang paling baik itu. Ibu lai mancaliak gajah di kabun binatang? Ah, sudah ibu caliak gajah tu, ibu caliak lo bantuak ibu di camin, ma nan rancak? Ya kan? Gajah tu ai bali no di laki no hand body untuak maaluihan kulik no lemo. Indak, sabab kulik no tu ni kandak ai dek Allah kasa. Balalai no panjang, kaki gadang. Tu gajah. Jadi, takwim itu lahir batin, rohani dan jasmani, makhluk terbaik itu manusia. Bukan bentuk wajahnya saja. Coba kita lihat, malaikat diberi akal, tapi ndak diberi nafsu. Tu mangko ndak ado malaikat tu jadi ketua KPU. Nafsunyo ndak ado. Dia ndak berkeinginan. Yang ada akal saja. Manusia dikasih nafsu, maka bumi ini makmur oleh manusia. Untuk mempersiapkan kedatangan Ustaz Ristawardi, kan? Ha. Sudah ni. Itu kan dek ado buliah rancaknyo caliak dek Ustaz tu, bialah awak utang dulu, beko lai, jamaah nan ka mambayia je. Iya kan? Ha, barangka rancaknyo. Kalau nafsu ndak ada, ndak ada perkembangan bumi ini. Makanya manusialah dipercaya oleh Allah jadi khalifah. "Inni ja'ilun fil ardi khalifah," manusia. Ibu, bapak, kiro-kiro manuruik apak jo ibu, ka lah lamo awak iduik, bah? Ado ndak keinginan Allah maniayo awak? Nan maniayo awak sia? Diri awak sandiri. Lah bara banyak urang dipanggia KPK sadang basidang tu mati, Pak. Cameh. Dicecar sekian pertanyaan berpuluh-puluh jam. Atau panik, pingsan, bawa ka rumah sakik. Lalu, Lah singkek pandang ka dunia, panjang pandang ka akhirat, cupak panuah gantang balanjuang, angok babaliak ka nan punyo. Tabuah di gua tigo-tigo, badan baganjua babaliak pulang ka tampaik asa mulo jadi, suruik ka tanah nan sabingkah. Badarun aia pamandian, balasia bunyi cabiak kapan, dikocong dikabek limo, langkok sitanggi aia bungo. Bararak lalu ka surau, tibo di surau dibujuakan, mairiang salat ampek takbir. Sudah tu manuju ka pusaro, iyo ka pandam pakuburan. Tagolek di liang lahat, tanah sabingkah bapakalang, mairiang madok kabilat di bateh papan nan sahalai. Badoroh tanah panimbunan, tatagak mejan nan duo, manyalo sipudiang itam, kubua tatimbun urang pai. Cubo ibu ulang baliak nan ambo baco. Iyo kan? Akan lah mati yang sadang basidang tadi. Lah takubua, kiro bini mudo tu. Iyo kan? Nyo bae balaki jo pacar baru, pacar lamonyo tadi. Pacarnyo ko lah ka mati laki tu. Awaknyo karate dek malaikat dalam kubua dek korupsi, iyo kan? Abih tu se mancaliak bini jo laki barunyo tu. Karena Allah ndak berkemauan kita teraniaya, urutan yang kedua dari yang saya baca tadi, "Wa ba'atsan nabiyyina mubasysyirina wa mundzirin." Iko acok dibaco katib dalam kutubah ko, Pak, tapi ndak nyo terjemahkan. Apa artinya itu? Supayo awak jan jatuah ka darajat nan randah. Bisa manusia ko jatuah ka darajat nan randah? Bisa. "Summa radadnahu asfala safilin." Itulah jadi bahaso kamang. Aspal. Bahaso lamo no bana palangkin. Tapi kalau dalam bahasa Arab itu bukan ana, fa, fa, asfal. Di ma lataknyo? Kalau awak bajalan, yo di bawah sapatu awak. Kalau awak baonda, digiliang ronda awak. Kalau awak baoto, di bawah roda oto. Bisa manusia jatuh ke derajat yang serendah-rendahnya itu. Ini yang tidak diinginkan oleh Allah. Diutuslah Rasul. Pekerjaan Rasul itu apa? Mubasyirin, memberi kabar gembira. Kalau engkau beriman dan beramal saleh, engkau itu pemurah, berinfak, bersedekah, engkau itu menyantuni anak yatim, engkau itu peduli dengan duafa dan fakir miskin, "Jannatu adnin yadkhulunaha." Kamu akan masuk ke dalam surga. Baa sarugo tu? Tajri min tahtihal anhar, mengalir di bawahnya sungai. Sungai apo? Samo jo Batang Agam? Indak. Batang Agam sudah tercemar. Sungai di sarugo tu, pertama sungai madu. Yang kedua, sungai arak. Tapi ndak memabukkan. Yang ketiga, sungai susu. Jadi, saba sajolah ndak minum arak di dunia ko. Di sarugo buliah nanti. Iya kan? Yang kedua, kedatangan Nabi itu apa? Wa mundzirin. Memberi, baa mangko diagiah peringatan manusia ko, Pak? Nyo banyak palupo. Lupo. Iya kan? Nah, nampak urang dek nyo, nyo karajo lo. Itu haram, Pak? Ndeh, lupo den. Iya kan? Ah, rasul itu manusia atau malaikat? Manusia juo. Baa mangko rasul tu ndak malaikat diutus Allah? Jawablah, Bu, jan aniang sen. Baa mangko ndak malaikat rasul? Kalau rasul tu malaikat, Pak, awak bisa naiak bandiang ka Allah di akhirat nanti. Misalnyo manusia ko indak patuah, ya kan? Indak patuah. Baa mangko indak maikuik-i rasul, kan lah den utus. Ya Allah, rasul tu beda jo kami, karano nyo indak punyo nafsu, nyo indak ingin babini, indak ingin mambuek rumah. A nan disuruah itu se karajoan no. Tu mangko kuaik iman no malaikat tu, ndak ado nan mangganggu no. Patuik sajo malaikat tu patuah, karano nyo ndak punyo nafsu. Tapi Allah lah tahu itu, diutuslah rasul ko urang. Malah Rasul itu sendiri, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itu bini beliau sambilan, Pak. Apak kalau ciek baru tambah lah lapan lai. Ini. Tapi jan galak dulu. Nan buliah kini ampeknyo. Ampek tu nyo ingek lo dek Allah tu. "Fankihu ma taba lakum minan nisa, masna wa sulasa wa ruba." Ampeknyo. Iya kan? Tapi jan tadorong sakali babini ampek. Bab itu, ado peringatan Allah. "Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidah." Kalau engkau ndak ka adil, ciek sajolah. Jadi Rasul babini sampai sambilan tu, baa caritonyo, Pak Ustaz? Bini liau nan gadih ciek, Ibu Aisyah radhiyallahu anha. Malah bini pertama janda, 15 tahun tuanya dari beliau. Namanya Khadijah. Itulah orang yang tidak bisa orang meniru sekarang. Ambo raso, Kamang ko dulu kan ciek kecamatan ko nyo. Kecamatan Palupuah, Kecamatan Tilatang Kamang, Kecamatan Kamang Magek, ciek se dulu tu nyo. Maso SD ambo alun dipacah lai tu. Kecamatan Tilatang Kamang. Tu dulu. Lawehnyo Tilatang Kamang. Ado urang Baso dulu babini kamari, ko kecek biai ambo, ah. Di Baso tu, kalau awak urang tani, lah satahun awak jo mintuo atau 6 bulan, kan diasiangan jo sawah. Nah, ko sawah untuak Sutan, garaplah. Iya kan? Di Baso tu nagari dek bajanjang-janjang, tu sawah ketek-keteknyo. Babini lah nyo ka Kamang ko. Alah nyo asiang lah di mintuo sawah ko. Bara, Mak? Sapiriang nyo. Di kampuang den salapan piriang ge nyo agiah di mintuo, baa ko sapiriang sajo. Eh, pailah Sutan bisuak ka sawah lu, cek. Tibo siko tamanuang nyo mancaliak. Di Kamang ko sawah laweh lah, laweh. Lah tujuah ari nyo mambajak, alun sudah jo saparuah. Iya kan? Ah, indak sambayang nyo luhua tu doh. Iya kan? Ha. Sadang manjajah tu, baru urang azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lansuang kabau nan maelo bajak tu tagak. "Baa ko tagak ang," kecek urang nan bajak. "Ndak tadanga dek ang urang azan," cek kabau. "Ka salat waang, aden di ma lo salat, aden kabau." "Waang nyo ang kan urang kan," cek. "Urang tu harus beribadah," cek. "Tapi kalau waang salat, aden lah tabao sanang lo sabanta. Tarago ang salat, den bakubang, makan rumpuik, waang bisa minum kopi sudah salat. Atu mambajak lo awak baliak malakek wakatu asa," kecek kabau. Pak, Apak lai sehat sadonyo? Nan dikecekan kabau tu salah atau bana? Ha, tu tando lai sehat mah. Kalau ado nan mangecek kabau salah, ha, tu lah baliang utak urang mah. Lai amuah urang mambajak cako? Indak. Sawah saketek lai tingga, anu, tangguang. Taruih se lah, den ndak lo sumbayang doh. Lai samo siang jo den mah cek kabau. Jadi, kalau urang indak takajuiknyo jo suaro azan sadang ka sawah, samo jo. Bu, Rasul tu supayonyo dapek, supayonyo punyo referensi, kecek anak sekolah kini. Referensi tu bahaso Kamangnyo, ah, tu, Ustaz. Mamanjek basinggarik, mancancang balandasan, kaji badalia, kato bamisa. Agar Rasul itu punya sesuatu yang tepat, yang akurat untuk mengajak manusia ke jalan yang benar, maka bersama Rasul itu diturunkan kitab. "Wa anzala ma'ahumul kitaba bil haq." Ya kan? Diturunkan ma'ahumul kitab. Malah kitab awak ko istimewa, Pak. Ah, istimewanyo, Pak Ustaz. Ambo caliak di dalam Al-Quran, kitab-kitab dahulu tu ciek se namonyo. Nan diturunkan ka Nabi Daud, ah, namonyo? Zabur. Ka Nabi Musa? Taurat. Ka Nabi Muhammad? Al-Quran. Ka Nabi Isa? Ah, nan turun ka Nabi Muhammad ko ampek namonyo, Pak. Iya kan? Namo yang terkenal tu di sisi awak, iya kan? Al-Quran. Apa artinya itu? Dalam ilmu bahasa Arab itu, Al-Quran itu yang dibaca. Ado ndak kadang-kadang urang takziah urang mati, tu pai basamo-samo kain takziah manghibur. Ma Quran. Nyo carilah di tuan rumah ko lah baputa 10 minik, basuo Al-Quran di ateh lamari, lah sasenti abu no. Kiro-kiro lai Al-Quran? Indak, ndak nyo baco-baco. Jadi Al-Quran tu dibaco taruih, supayo awak mangarati isinyo. Sekarang kita yang tidak dari pesantren, yang tidak dari sekolah agama, dan tidak pula mengaji malam, mengaji tafsir, Al-Quran lah dicetak kini, aratinyo jo bahaso awak yang perkata. Jadi sudah Isya itu karajo, Pak. Awak nan paleh, misalnyo, lainnyo sarahan urang gaek, pi pamaleh, main kaleriang, main asok. Tu karajo. Ah, ndak pandai mangaji sampai gaek, ndak tantu tafsirnyo. Kini lah ado perkata. Tu mangko jan badamino jo sudah sumbayang Isya, lai tadanga dek Apak tu. Ko indak pandia awak sampai mati dinyo. Ndak tantu ciek yo. Ha, sudah sumbayang Isya tu, awak mancaliak-caliak Al-Quran. Umua lah 73 sarupo ambo ko, Pak, ko ndak lamo ko. Ha, 84. Sehat juo liau lai. Tu karano dek ka surau pagi. Ndak ado badomino lai tu kan? Ha. Badomino tu marusak memori awak tu. Tapi kalau mambaco Quran, nyo kuaikan memori awak tu, lamo awak pikun. Itu namonyo Al-Quran yang akan dibaca, dipelajari, dipahami, didalami, diamalkan. Itu mangko ado jo urang manggaleh, mangicuah timbangan. Sabab nyo ndak mancaliak Al-Quran. "Wailul lil mutaffifin." Ah, bacolah ka bawah tu. Apo akibat mangicuah timbangan? Ibu nan pangicuah timbangan jan dikuek jo lai ndak? Iya kan? Nan mangurangi meteran, manggaleh bareh campua no bareh Solok jo bareh Dolok. Pisau no buatan Sungai Pua, kecek no Singapura. Lah tatipu urang mambali. Kalau di kampuang ko, kalau ka sawah, ikabia-kabia jo sawah urang, ialiah no mintalak. Lah celek mato tu sabalah. Mintalak tu bapasumpahan urang gaek tu, Pak. Cubolah apak kali ka bawah, ndak nan di ateh tu, se batunyo tu doh. Balampih-lampih batunyo ka bawah tu. Dapek diambiak tanah urang agak sameter, bara nah hasianyo ditanam padi. Jan mancilok tanah jo ka sawah, ndak? Nah, luruih sajo. Baco Al-Quran, dijujuang tanah tu kudian, tujuah lampih tu, sakatidiang sajo manjujuang tanah, singkek liak dia. Iya kan? Apo lai tujuah lampih tanah. Lai tadanga dek ibu dek micik tu? Ha, lah, itu. Kalau lai tadanga jo, tando lai indak lalok. Iya kan? Nan kaduo namo Al-Quran ko lai? Alkitab. Kalau dapek awak urang Islam ko, Pak, dilatiah manulih tu. Ayat nan lah dapek, cubo tulih surang, ndak tanpa mancaliak Al-Quran. Ya kan? Jadi, kita bisa membaca, kita memahami, dan kita bisa menuliskan. Lamo-lamo lai iduik jo awak lai dipilah-pilah. Al-Quran mengenai muamalah ayat bara sampai ayat bara. Ya kan? Hanyo buek dek urang perlombaan itu di musajik. Awak tahu, Pak? Tentang munakahat ayat bara surek a. Ya kan? Ha. Kalau ayat-ayat pendek nan turun di Makkah, a se nan banyak isinyo. Kalau awak rajin bisa, Pak. Ha. Kabanyakan kalau untuak itu tu awaknyo gaduah dek iblis, Pak. Sabanta baco Quran tu. Iya kan? Tu. Tapi kalau badomino, kiro-kiro lai ado zikir urang badomino tu kiro-kiro? Apo lai bakoa. Urang bakoa ko, Pak, ndak sehat utaknyo. Batu, babi nyo makan, udang nyo buang. Tu, Pak. Ndak sehat. Babi nyo makan, udang nyo buang. Kalau urang bakoa tu, Pak, di kampuang, di Baso, urang buto huruf, Pak, ndak pandai tulih baco doh. Tapi untuak bakoa tu nyo tarangan utaknyo dek iblis. Tantu dinyo, Pak. Mangaji antahlah bara ka ditunjuakan, ndak amuah dapek. Nan kaduo Alkitab, nan katigo, Al-Furqan. Pembeda antara yang hak dengan yang batil, yang benar dengan yang salah, yang halal dengan yang haram. Kalau ndak kito dalami Al-Furqan ko, Bu, sembarang se iduik awak ko, karajo di Bank 46 atau di PT Budanir. Lai ndak ado urang Batu Barangguang nan karajo di Bank 46? Bank 46 ndak sabana bank tu doh, disalang ampek, dimintak bayianyo anam tu. Itu lai maamalkan Al-Furqan awak tu? Indak. Manantang Al-Quran awak. Kecek Al-Quran, hancurkan riba, suburkan sadakah. Kalau disuburkan sadakah pagi ko, tabayia ndak nan dipelok di muko ko sadonyo? Nyo bautang baru aja. A sia nan ka mambayia sorang. Ya kan? Kalau sadakah nan disuburkan bisa. Tapi kalau riba awak taniayo. PT Budanir tu a tu, Ustaz? PT Badan Usaha Dana Rentenir. Banyak orang terlibat sekarang utang online. Kalau urang Yahudi, urang Nasrani, kafir, musyrik, fasik, ndak ado. Tapi orang Islam. Banyak kini bapak-bapak, ibu-ibu. Indak tabayia bungonyo, bungo tu babungo lo baliak. Ado nan lari malam urang tu, Pak. Lari malam. Maka Allah, Nabi mengingatkan, "Iyyakum wad-dain, jauhkan dirimu dari utang." Jadi, urang mampabungoan pitih ko, Pak, itu bungo babungo. Tambah ndak dibayia, tambah gadang bungonyo. Iya kan? Ah, kemudian, nyo lai ndak mampabungoan pitih tu. Tapi, mancilok arato nagara. Bu, ibu nan datang kini ko lai pandai mambuek gulai kambiang? Lai. Ado ndak bapak jo ibu nan datang kini ko nan bapantang lo gulai kambiang? Nah, sia nan pantang gulai kambiang tu, Pak, mandoalah ka Allah. Baitu, dek Nabi tu makanan favorit. Nah, gulai kambiang tu. Nan tak buliah di Nabi kambiang matah tu dikuih. Nyo ndak buliah dah. Didabiah dulu dibaco bismillahi Allahu Akbar. Iya kan? Ambo ado kawan, Nyo urang India, nyo baralek. Iyo kan? Samo jo ambo sakolah dulu. Kaum muslimin nyo undangilah kawan-kawan samaso SD ko baralek. Ado kawan ambo lo sorang. Tuak. Nyo imbau Datuak dek urang baralek lai, si anu yo. Ambo ndak pai doh, ceh. Bakirim se ambo yo. Bangko ndak pai. Sadonyo panggang kambiang, tongseng kambiang, gulai kambiang, korma kambiang jo rabuang jo taruang, ceh. Ambo asa minum makan gulai kambiang tu naiak darah ambo, ceh. Ah, tabaliak ambo jo angku mah, ceh. Ba tabaliak, ambo kalau ndak diundang urang makan gulai kambiang, baru naiak darah ambo, ceh. Ini. Hah? A gulai kambiang nan lah masak cako, kan arun baunyo tu. Lai tahu arun? Ha, arun. Dek arun no gulai kambiang ko santiang urang mamasak, urang sadang tahlil tapangaruah dinyo. Kan ado juo urang sudah salat subuah ko tahlil mah, cicik surau. Iyo kan? Sadang tahlil tu. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Di sabalah ado urang manggulai kambiang, urang ka baralek. Lai bao no, baun no ka dalam sajik. Ah, kecek apak ko tahlil. La ilaha illallah. La ilaha. Tatagun-tagunnyo. Di ma lah urang manggulai kambiang saharum ko bana. La ilaha illallah. Gulai kambiang nan lah masak, nan harum tadi, itu dimasak di tungku lamo. Iyo kan? Di tajarang tungku batu tigo, basilang kayu di bawahnyo. Di ateh tungku nan model itu tu ado pagu, di Padang salayan kecek urang. Di Baso pagu namonyo. Siko bah. Ah, di ateh pagu tu balatakan kayu nan kurang masiak. Jadi dek kanai asok no masiak juo. Bisuak untuak mamasak bisuak, kayu ko lah acu itu urang dahulu. Ya. Ambo bandiangan, Pak, lado digiliang jo tangan, jo lado digiliang jo balinder, kamek nan jo tangan. Nan jo balinder, kalau ndak diagiah aia, lai bisa? Ha, indak, harus diagiah aia. Atau kok ndak asli raso lado tu lai. Kalau awak babaliak manggiliang jo batu lado, iyo kan, lado tu kamek, awak bisa lo mambaco subhanallah sadang manggiliang. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Kalau balinder, ba mairiangnyo tu capek. Ba mambaco subhanallah. Ah, jadi gilianglah lado baliak jo batu lado. Batanak jo pariuak lah baliak. Ko jo di dindiang se batanak. 6 jam nasi tu lah kuniang, baun no apiak. Tapi kalau tanak jo pariuak, jo karak-karak no arun. Iyo kan? Tu disiram jo santan. Iyo kan? Pakai gulai kambiang. Jadi, rumah gadang lah tirih lotiang no, ndak bapelokan lah. Iyo kan? Ah, di ateh pagu ko tacirik kuciang. Kancah gulai kambiang cako ndak batutuik. Jatuahlah cirik kuciang sagadang galeh ko ka dalam gulai kambiang nan sakancah tu. Partanyaan ambo, lai amuah jo awak mamakan lai? Ya kan? Dileteng lah. Dileteng gulai cirik kuciang tu, liak dicampak kalua. Iya kan? Lai amuah jo awak makan. Amuah dek itulah nan haram dicampua jo nan halal. Wahai orang Islam, saya beri nama Al-Quran itu dengan nama lain, Al-Furqan, supaya kamu tahu mana yang hak kamu dan mana yang hak orang lain. Ndak sadata sanagari ko. Sebab persoalan di akhirat itu akan berat. Labiah-labiah nan korupsi ko, Pak. Nan nyo korupsi itu kan uang rakyat seluruh Indonesia, Pak. Kama nyo ka minta maaf nanti? Ya kan? Kama nyo ka minta maaf? Kalau pitih ambo apak ciluik, ya kan? Ambo sorang sajo apak cari di akhirat. Tu bahayonyo korupsi, mancampua nan halal jo nan haram. Sabananyo Allah lah manurunkan Al-Quran, namonyo nan katigo Al-Furqan. Jadi, nan arato awak salah ambiak, jan baniaik maambiak arato urang. Nan kaampek aja. Az-zikru, artinya yang diingat. Jadi, Al-Quran itu diingat, dibaca, dihafal, diingat. Apa artinya ini? Banyak orang hafal ayat, tapi artinyo ndak tahu, ndak mangontak ka dalam. Coba kalau kita tahu, "Iza sama'un fatarat," apabila langit telah runtuh, ma nan babayo jo Gunuang Marapi mangaluan asok patang ko? Kalau langik runtuah, ma nan babayo? Ha. Kalua asoknyo, kemudian talatak di pinggangnyo, ari ujan taruih, tibolah Harpanas. Nyo bao dek galodo batu gadang-gadang ka bawah. Ndak bitu? Itu belum seberapa, kata Allah. Nanti akan engkau lihat, iza sama'un fatarat, wa idzal kawakibun tatharat. Kalau ari tarang bulan, ari ndak ujan, ibu jo apak mancaliak ka ateh langik, nampak ndak bintang? Nampak? Alah mancubo maetong. Ah, bisuak kalau tarang bulan ari, ah, etong bintang tu. Ambo kutiko pasambahan mudo-mudo lo, Pak. Ya kan? Sutan tabilang cadiak pandai, bara banyak siriah sagagang. Ya kan? Ah, kato ambo, bilanglah bintang di langik, papahlah kasiak di pantai, sakitu banyak siriah sagagang, Ustaz. Kan ndak mungkin siriah sagagang tu dietong dek awak doh. Ah, dicontohkan ka itu. Kiro-kiro lai ka taetong bintang tu dek awak? Kecek Allah, baa bintang tu nanti? Iza sama'un fatarat, wa idzal kawakibun tatharat. Seluruh bintang tu jatuah ka Kamang Ilia, ka Kamang Mudiak, ka Baso, ka Sungai Rasok, Sungai Angek, Sungai Sarik, Sungai Cubadak, IPDN. Ya kan? Lai takana dek ibu itu tu. Ha, tu mangko jan bautang-utang juo, a nan ado se lah makan. Lai tadanga dek ibu tu. Utang tu kalau ndak babayia, tu babayo kalau awak mati. Mambawo utang. Sadangkan iduik awak di dunia ko sapanjang usia nan diagiah Allah, di dalam kubua ndak tahu awak. Nabi Muhammad lah 1400 tahun dalam kubua, mujuanyo Nabi, Pak. Iya kan? Kalau urang Pakoa tu ndak tobat-tobat, nyo karate siang malam dek malaikat. 1400 tahun, lai tahan tu. Oh, guru silek, wah, ndak tantu dek malaikat tu doh, Pak. Siko kan ado silek putiah mandi kan? Nah, cubolah lawan malaikat dek Apak ka mati nanti. Nan gurunyo Apak di silek tu. Tibo malaikat tu nanti itu anak. Kok bisa kan? Karena malaikat datang itu yang diambil pertama itu tenaga, kudrat. Dengan izin Allah, nan punyo kudrat tu Allah. Anyo ambiak, di ma awak ado tenago. Urang ka mati tu itu. Ambo ragu, ambo nan lalok-lalok mandanga kaji ko. Kok lalu sajo ko. Ado nan lalok, Ustaz? Yo nampak dek ambo, ambo agak tatinggi duduak. Nan biaso mandanga Ustaz ko di YouTube. Iyo kan? Lai bisa awak batanyo ka ustaz nan di YouTube tu? Indak. Iyo kan? Kini datang ustaz tu, ado tasalek wakatunyo nan luang. Tu awak lalok, lai bataratik awak nan tu. Iyo kan? Jan lalok jo ndak? Bu, awak ka lai sehat sadonyo yo? Bisa ndak urang sehat ko mati? Bisa. Lah tibo awak di rumah beko, sudah awak minun beko, sudah mangaji kan awak minun lo yo. Tibo di rumah, ado nan paniang. Nyo antaan dek anaknyo ka puskesmas. Puskesmas ado di Kamang ko? Aratinyo kio? Salah. Aratinyo pusing, keseleo, masuak angin. Ha, itu nyo puskesmas tu. Lah dipasangnyo infus di dokter. Kemudian ndak lamo doh, lapeh setali infus tu. Tu aianyo ndak turun lai. Baa, Dok? Saba yo. Pacah pambuluah darah baliau, ndak adonyo lai. Nyo umuman di pangurus masajik ko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah berpulang ke rahmatullah. Salah seorang jamaah kita yang sangat antusias tadi mendengarkan kajian Ustaz Ristawardi. Tapi dipancuang talang ka turak, diambiak ka sambang dadiah, labiahnyo ka kayu tundo, malang ndak bisa ka ditulak, mujua ndak dapek ka diraiah, lah bapisah badan jo nyawo. Sekarang, jenazah sudah terbujur di rumah duka, sudah minum salat zuhur, beko urang ka zuhur, kito pai malayat basamo-samo. Tu kan ndak sadonyo awak tahu dah kan. Sia ningga, sia ningga, sia ningga tu itu. Itu nan basanda di tunggak mandanga kaji tu. Ibu-ibu nan basanda jan takuik lo. Itu contoh sajo. Aji. Ado kapatang ko ustaz awak dari mualaf, Malah baliau itu dosen dek pastor. Namo baliau Wahyuni, ya, Wahloni, ya. Ya, ya. Atu sadang kutubah Jumaik maningga, Pak. Jadi, kalau ajal sampai, sadang manyampaian kutubah se, ndak nyo tunggu dek Allah. Apo lai sadang bakoa. Iya kan? Nah. Kalau inyo tu kan lai rancak jo tu manuruik lahiriahnyo. Sadang kutubah, jatuah, maningga. Nah. Dalam bakoa awak sadang mambituang karateh, ha, tibo malaikat maut. Iya kan? Nah. Ambo maajak sajo tu nyo, Pak, ambo ndak bakoa. Ha, iya kan? Mati sasek, Pak. Iya kan? Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, jadi kita ingat Al-Quran, az-zikru, kalau kita ingat, kita ingat, kita ingat, maka kita berhubungan terus dengan Allah. Berhubungan dengan Allah, ndak ada peluang bagi setan. Maka jadilah kita orang yang diredai Allah. Itulah namo Al-Quran nan ampek tadi. Nah. Gunonyo kaampek-ampeknyo, liyursyidun nasa ila sabilil huda. Untuk menjadikan manusia bertindak benar, menempuh jalan yang dibentangkan Allah. Tu artinyo, liyursyidun nasa ila sabilil huda. Tarakhir, a gunonyo Al-Quran tu, wa yukhrijuhum minaz zulumati ilan nur. Akan mengeluarkan orang dari yang gelap kepada yang terang, dari yang salah kepada yang benar, dari hidup yang tidak tahu arah ke tujuan yang sejati. Benarkah bisa begitu? Ha, ambo agiah contoh, lai ndak takaja anak ibu pulang. Tahun 93, ambo kan mudo baru tu, diundang bakutubah hari rayo ka Salimpawang Batusangka. Ha. Kandak kami anak baranak jo ibu ndak ado jo bari rayo di Padang tu doh, pulang ka Baso. Iya kan? Ambo bao Vespa. Ibu ko pai sajo oto basewa jo anak-anaknyo. Dulu tu alun tabali oto lai tu. Iya kan? Gaji PT Semen tu ketek, samo jo basalimuik kain saruang, adonyo dielo ka ateh kaki tampak, dielo ka bawah talingo tabukak. Iya kan? Kumari suntu tu. Jo Vespa se ambo dari Baso pai khutubah tu. Ka Salimpawang, sekitar 25 kilo tu. Khutubah ambo isinyo, awak sudah puaso manga. Iya kan? Menjaga kesucian, kemurnian ibadah. Sesudah itu apa? Ndak ada saling dendam. Sudah itu apa? Kita harus peka dengan nasib fakir miskin dan anak yatim. Itu nan ambo kecekan. Tu ambo tabik tangih tu bakhutubah. Atau ambo curito lo anak yatim sabalun yatim. Ayatnyo nan pendek sajo, Pak. "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin." Anak yatim sabalun yatim tu sia tu? Anak yang bapaknya meninggalkan ibunya, bagantuang saeto tali, baganang sasayak aia. Talak ndak nyo jatuahan, nyo ndak pulang-pulang, anak baranti sakolah jo kuliah, balanjo ndak nyo agiah. Atau anak yatim sabalun yatim. Ah, kalau ado apak nan datang kini ko sarupo itu, pulanglah baliak. Ndak tangguang doso no nudu. Iya kan? Ah, jadilah sudah khutbah, kalah baliak ambo ka Baso. Maso karajo lah tibo, cuti ndak ado lai, lah baliak ka Padang. Tibo telepon, telepon rumah kutiko tu ado baru, telepon tangan ko alun ado lai. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Ko Ustaz Ristawardi?" "Iyo, Pak." "Terima kasih, Ustaz. Terima kasih. Yang bersangkutan juga berterima kasih." Nah. Kalau sakitu se kecek urang tu, lai bailia di ambo tu. Indak kan? A nan apak tarimo kasihan, Pak. Khutbah ustad patang, ayat nan ustad baco, ayat ko kan zikir, mengingat Allah. Ruponyo, dengan adanya yang seperti itu, salah seorang jamaah kita dapat hidayah, Ustaz. A hidayahnyo. Inyo lah 20 tahun ndak pulang-pulang ka rumah bininyo. Balanjo ndak nyo agiah. Anaknyo taniayo. Mandanga khutubah ustaz tu nyo maratok tibo di rumah urang gaeknyo. Mintak japuik baliak dek mintuonyo. Nyo kayo je. Nyo japuik, nyo rapelkan balanjo salamo 20 tahun tu. Jadi, manarimo balanjo banyak bininyo nan jadi. Ini bapak-bapak. Jan bangkai tu dibawa ka sinan. Ya kan? Kiro-kiro ambo lai tahu urang jamaah tu namo dia itu. Di ma tahu ambo, Pak? Ah, kabatulan khutbah tu manyentuh dek inyo. Sadarnyo, nyo mintak japuik baliak, babaonyo jo anaknyo baliak. Ya kan? Ah, itu hidayah itu. Jadi, kalau kita banyak mengingat Allah, hidayah tidak akan dihilangkan oleh Allah di tubuh kita. Barana banyaknyo urang sasek, awak dipelihara dek Allah. Ah, salah satu hidayah itu, jangan coba-coba meninggalkan salat. Sabab salat hubungan awak jo Allah. Ndak bisa diwakian. Apak-apak, ibu-ibu lah pai naiak haji. Iya kan? Lah pai naiak haji. Kemudian urang gaek awak dek bansaik dulu ndak sempat naiak haji. Pulang dari haji, mandaftar baliak dengan niat untuk orang tua. Pergilah kita sekali lagi ke sana. Boleh ndak badal haji? Boleh. Orang tua kita sudah renta, ndak talok bapuaso lai. Ka pambayia jo fidyah, ndak ado lo pitihnyo. Nyo bayian dek anak. Buliah ndak? Buliah. Awak ka bazakat ka urang miskin, tapi ndak bisa maantaan. Disarayoan ka kawan nan mambawa zakat lain lo, ya kan? Kemudian awak bacoan akadnyo ka inyo, tolong sampaian. Buliah ndak? Buliah. Ibu latiah pulang mananam padi di sawah, lah talalok se wakatu magarik. Dah, gantian den salat Isya ko yo dah. Lai buliah? Indak. Kenapa? Kenapa? Karena salat itu dijemput oleh Nabi ke atas langit. Basimpuah Nabi mancaliak kebesaran Allah di ateh tu. A kato Nabi, "At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatul lillah." A kecek Allah ka Nabi, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah wa barakatuh." Ah, nan tapak di awak sinan. Nan didoakan Allah, hanyo Nabinyo, "Assalamu alaika." Kalau untuak awak basamo, pasti kum-nyo baco di Allah. Jadi, tujuan Allah ka Nabinyo. Tapi Nabi tu tapikia dinyo urang Batu Baranjuang. Tapikia dinyo urang Kamang Ilia, Kamang Mudiak, Tarusan, Aia Tabik, Pauah, Baso, a jawek Nabi, "Assalamu alaina." Tu sambia basimpuah mah, Bu. "Assalamu alaina wa ala ibadillahis salihin." Tabawo ndak awak? Nah, itu. Jadi, salat tu ndak bisa dibawa main-main. Itu dialog. Allah mengundang nabinya ke atas. Lah, tu Nabi Muhammad, kito caliak lo Nabi Musa lai. Nabi Musa tu a bedanyo jo Nabi Muhammad, Bu? Nabi Muhammad diturunkan wahyu melalui Jibril. Nabi Musa lansuang se Allah mangecek jo inyo. Mangko namonyo Kalamullah. Ha, kutiko baliau jadi buron Fir'aun, tinggalah baliau jo Nabi Su'aib gubalo kambiang. Ruponyo anak Nabi Su'aib ko kanai ati ka Nabi Musa. Ya kan? Anyo lamarlah, ditanyo Nabi Musa ko lai. Ya kan? "Engkau ka ambo nikahan jo anak ambo, nyo amuah jo engkau," ceh. Takajuik Nabi Musa. "Nikah tu barek tangguang jawabnyo, Pak. Ambo karajo ambo gubalo kambiang. Pambayia mahar se ndak ado pitih doh," cek Nabi Musa. "Buliah diutang," kecek Allah. Nah, jadi apak kalau ado apik minantu bansaik, iko Al-Quran ngecek mah, Pak, Surah Al-Qasas. Buliah diutang. Jan dipasonyo bayia kontan. Tapi nan jadi minantu bayia, jan aniang-aniang tu sudah tu. Kan? Bayia. Pancicil mahar tu kan ndak ado pitih, cek Nabi Musa. Ado jalan lain, ndak ado nan tak ado jalan tu. Ah, tu. "An ta'jurani samaniyah hijaj." Gubaloan kambiang ambo 10 kali rayo haji. Bara tu? 10 tahun. Kalau ambo, Pak, ndak nikah jo anak Apak, ndak enti je. Gubalo kambiang maharnyo 10 tahun je. Tapi Nabi Musa ko atinyo lah kanai. Nyo lamarlah anak Nabi Su'aib. Nyo lamar jo bahaso Mesir, ndak dapek di den. Kito pindahan se ka bahaso Kamang. Jadi ndak baa. Sutan Saidi Padang Tarok, baparak ka rimbo mancuang, pandai mananam bijo rumin, tampak nan dari Bukik Duo. Oi intan pudi ameh nan elok, baolah tompang ameh lancuang, niaik nak samo jadi cincin untuak dipakai salamonyo. Marandahnyo ndak? Marandah intan pudi ameh nan elok anak Nabi Su'aib tu. Iya kan? Baolah tompang ameh lancuang. Ameh lancuang lai tahu? Lai. Ah, kayo. Ibu mangguak, pi ambo tanyo ndak tahu tu lai. Imitasi. Ameh palsu tu, ah. Nyo lai kuniang jo lah 3 hari kanai paluah nyo itam. Ya kan? Akan marandah Nabi Musa tu. Apo ko nyo tarimo di anak Nabi Su'aib? Anak Nabi Su'aib ko ati no lah di dalam lo, Pak. Iya kan? Ditarimo no lamaran ko. Aja no. Kapa ketek dilamun ombak. Kapa nan datang di Bengkulu. Dek riak tibo di tapi, sampailah juo ka subarang. Pandai bana uda manembak, manembak indak jo piluru, kanai sabalah jantuang ati da, iman di dado digoncangnyo, ceh. Tarimo kasih yo da, uda lai amuah jo ambo, ceh. Ha, nikah. Alah sudah nikah tu, alah manganduang bininyo, takana dinyo amai no. Iyo kan? Ambo lah lamo siko, Pak, lah batahun taragak ambo jo amak. Buliah ambo perkenalkan lo minantu baliau ko jo baliau? Buliah ambo bawo bini ambo ka Mesir, Pak? Nabi Su'aib ko di Madian. Buliah, engkau kan lah pakai SIM, cek. Surek izin menikah, bawolah oto tu kama ka pai, cek. Baputa-puta se Nabi Musa ko, Pak. Baputa-puta, pitih ndak ado. Ya kan? Nabi Su'aib galak mancaliak, masuaknyo ka dalam biliak. Nyo bawo pitih sakaruang gadang kalua. Karuang bajaik tu kan samo jo mangaruangi kacang, kacang goreang. Kan bapon di ateh ndak bakabek doh, bagatang. Mo takana nah tu urang jua kacang tu, sampai ka tapi karuang tu baisian. "Kua ko, Pak?" "Iko gaji engkau salamo karajo siko." "Saya mengujimu, ternyata kamu sabar, pantas kamu diangkat nanti oleh Allah jadi nabi. Sasudah ambo ko, engkau jadi nabi lai." Su'aib Musa. Sakaruang gadang, Pak. "Iko gaji engkau salamo karajo jo ambo. Ndak ambo ambiak doh." Ha, untuang calon mintuo ko nabi, ya kan? Ha. Kalau urang ndak tahu Furqan tu, hanyo ampai sapitih tu mah. Tu masuak lo gaek ko ka dalam baliak, nyo bawo satangah karuang lai. Ko a ko, iko bonus karajinan, cek. Lai ado mintuo di Batu Barangguang tu nan ciko? Ndak ado. Kalau kayo minantunyo Sutan Palindih, kinyo. Kalau lah bansaik, setan ni bili, cek. Bu, lah dapek pitih ko jalan Nabi Musa. Lah saparo jalan tatampuah, bininyo ko sambok kaki, urang manganduang ka ampia baranak lai. Lah sambok kakinyo. Dah, jauah kampuang uda. Babaliak salah baliak. Samo jauah nan, Diak, nan tingga jo nan ka dituruik. Kalau kareh nak ti uda mambawo, dukuang lah ambo, cek. Kalau anak mintak dukuang, Pak, tu lah biaso. Ko bini manganduang, baralakah. Ah, itu nan nyo cubo di Nabi Musa. Tu ko nyo bangih-bangih jo, Pak, ka bini. Lai tadanga dek Pak tu. Barek pandaritaan urang manganduang tu mah. Hanyo gendong dek Nabi Musa. Sadang manggendong bini tu, nampak api di ateh bukik. Bakandak lo no ciek lai. Ari dingin dah, uda ambiaklah api tu ah, buek unggun, buliah diangek badan awak, jadi diak. Cuito panyantunnyo Nabi Musa tu ka bini. Amkutsu inni amkutsu, tataplah siko. Ambo pai ka api tu. Mudah-mudahan tibo di api tu, biko tabawo dek ambo kamari, atau ambo dapek petunjuk dari Tuhan semesta alam. Tibo Nabi Musa sinan, kalua suaro, "Ya Musa, inni ana Rabbuk, saya ini Tuhan engkau. Fakhla' na'laika, buka sepatumu. Innaka bil wadil muqaddasi tuwa, engkau berada di tempat suci, ndak buliah sepatu dibawa ke dalam." Tunggu sepatu di lua tu, tak. Sudah tu, kecek Allah ka inyo, "Wa anakhtartuka." Sabanyak ko urang Musa, "Wa anakhtartuka, saya pilih engkau. Fastami' lima yuha, dengarkanlah wahyu yang saya sampaikan ini. Innani anallah, sesungguhnya saya ini, sesungguhnya saya ini, anallah, saya ini Allah. La ilaha illa ana, ndak ada Tuhan selain saya. Fa'budni, sembahlah saya. Wa aqimis salah li zikri, dirikan salat untuk mengingat aku. Jadi, zikir kepada Allah tu yang substansial sadang awak salat tu lah, Pak. Ambo mancaliak, Pak, banyak urang awak ko salat capek, salat bajamaah capek ko, abih ko mandoa basamo-samo lamo. Nyo doa dalam salat tu nan ka dipapanjang. Ndak doa di lua salat tu. Doa di lua salat ko beda-beda awak ngan bapak. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, para jamaah, apa di sana? Bahwa salat itu mengingat Allah. Kalau putuih salat tu ndak dikarajoan, barati putuih hubungan awak jo Allah. Sagalo nan kito butuhkan, nan manyadioan Allah. Cubolah pakai, Pak. Urang ndak salat, pilonyo mambaco ihdinas siratal mustaqim. Pilonyo mambaco antaro inyo jo Allah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Pabilonyo ka mambaco doa untuak urang gaeknyo. Urang ndak salat, mandoa nanyo untuak amainyo, Pak, ndak ditarimo dek Allah doh. Jadi, kalau orang Islam tidak salat, artinya menipu diri. Mudah-mudahan ndak ado anak kamanakan awak nan tak salat lai, Pak. Tapi sampai manyampaian awak, yo, Pak. Ibu-ibu, bapak-bapak, ndak ado salah. Kok lai ado nan babao, ka tangah lah lai. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inyiak Ristawardi melaporkan.